ဟုတ်ကဲ့ နေကောင်းတယ်ခင်ဗျာ။ အားလုံးပဲ နေကောင်းကြတယ်နော်။ ဟုတ်ကဲ့ နေကောင်းကြပါတယ်ခင်ဗျာ။ မင်္ဂလာပါ။ မတွေ့တာကြာပြီနော်။ ဟုတ်ကဲ့ မင်္ဂလာပါ။ ဟုတ် မင်္ဂလာပါခင်ဗျာ။ မင်္ဂလာပါ။ Okay, duhdawtmi phunpi u le nau, nu le pa, tuzan caan ah kan hi nahin a hmaisabik in Australia ram pi ihsin nan kutnem kan lo kai a si. I tuzan khal hi kan miphun hrangah tiin kan ti thei tawk te le kanmah le kan thazaang suah thei cionak dingin tuzan caan ah hin hitawk ah hin kan rak to leh sal a si timi kha hmaisabik ah rak sim ka duh. I tuzan hi i CCRC timi ihsin tu CCRC Australia hmin ihsin khal nan kutnem kan lo kai a si. CCRC hi a hlan ahcun CCRFC timi hmin kha tu ahcun CCRC timi hmin in kan thleng i global level ihsin leilung tlun pumhuap ram tin ihsin hmunkhat te ah himi hmin thaw in kan miphun ram hrangah a lamkip ihsin kan miphun ram hrangah tiin himi hmin ihsin fundraising nak tuah in le miphun hrangah tiin hna ṭuan vivo ding kan si timi khal kha hmaisabik ah hin ka run sim in ka run theiter duh a si. Tuzan caan ah hin a hmaisabik ah hin hla kan rak ngai ding i kan miphun in hla kan rak neimi kan en kan hmai kan Falam anthem song kan rak ngai ta hrih ding. Hmun seh duhdawtmi Falam hringhniang fa za in. England mifim pawl in an rak din suahmi Chin ramkulh i khuapi hmaisa bik Falam ramkulh sizungpi an rak din hmaisa bik fawn maw? Kan cung khua nui lai rel semnak kan Falam. Falam khuapi hi e duai ni kan nei lo. Unau sul khat kual bang kan nuam za e. Tualsung rawl i kan dir ni le caan a thleng nan za veng in. Lam cio uh si law, par mawi sin seh, thang sin seh law, Falam khuapi ni nu e rung tlang law. Chinmi mithiam hminthang rak suahnak hmun cu Falam khua i hmun hra tlawng innpi a si. Nurse zirnak ding run innpi an remmi sungah Chin lengdawh zatel ruang lawi cio hai maw e. Falam khuapi hi e duai ni kan nei lo. Unau sul khat kual bang kan nuam za e. Tualsung rawl i kan dir ni le caan a thleng nan za veng in. Lam cio uh si law, par mawi sin seh, thang sin seh law, Falam khuapi ni nu e rung tlang law. Lo tho zir sang tlawng le vanzam tum tual rawn atu i san ah ngah hmaisa bik kan si e. Cung Pathian malza thluasuah co kan Falam khuapi. Falam khuapi hi e, duai ni kan nei lo. Unau sungkhat kual bang kan nuam za e. Tualsung rawl ih kan dir ni le caan a thleng. Nan za bengin lam cio uh si law, par mawi sin seh, thang sin seh law, Falam khuapi ni nu e rung tlang aw. Falam khuapi hi e, duai ni kan nei lo. Unau sungkhat kual bang kan nuam za e. Tualsung rawl ih kan dir ni le caan a thleng. Nan za bengin lam cio uh si law, par mawi sin seh, thang sin seh law, Falam khuapi ni nu e rung tlang aw. Kan caan kan peh mai ding ih, tuah hin Kangaroo Land, Australia ram ihsin kan si ih, kan i khi tuzan ah kan Falam, kan suang zetmi le kan ngaiduah domi kan nu kan Falam hrangah kan ti thei tawk suah in tuzan ah ṭangṭang dingah zo cio kan zaten sawm aw kan si ti kha a hmaisa ah rel ka duh. A hmaisa in sumpai pek theinak hmun kha ka rak than cih ding ih, sumpai pek theinak hmun pawl cu PayID 0402024827 R Lian timi kha a si ding ih, cunah khin kan ti thei tawkte, kan sian tawkte pek ding kan si. Mipi khal kum 5 lai kan kim tikah kan bang sumpai lam khalah kan harsa ko ding, asinain tuizan caan ah ziangkhal lo le tiah kan ti thei tawkte ṭangtlang dingah kan zaten sawm aw kan si timi kha hmaisan sim ka duh. Tu cu host nih caan a lak sal ding a si, lungawi. Si, tuzan caan ah hin ka tunai ah khan ka co-host nih a rak sim zo vekin khan ti. Lehlam ah hin, le online ah hin a phunphun thuhla thawmhlang kan thei ih, tufang caan ah hin kan mipi hrangah hin, kan mipi ralkap pawl siseh, kan Falam mipi, kan Falam ram sung hrangah hin thazaang kan suah caan ding a caan a si ih, curuangah kannih khal online ah kan rak lang sal ih, caan ziangmaw zat sung ih karlak ah khan kan rak cawl ta ih, asinain tuzan caan ah hin hiti tein a thar in kan run mipi pawl hnenah kan run ngen sal, kan run dil sal a si timi te khal kha run sim ka duh a si. Tunai ah khan paisa sumpai pek theinak ding khal kha, PayID khal kha run sim zo ih, cu lawng si loin himi live kan thlahnak hmun ah khan kan page ah khal kha kan rak ngan ih, cun ih himi comment khal ah kan rak pin. Curuangah khan tuzan caan ah nu le pa, u le nau in rak nan thazaang kan rak suah cio pei uh. Kan mipi ralkap pawl in an ṭulmi fang le fang siti ei in ih si thawk ihsin tufang ah hi sumpai kan ṭul laifang a si. A tikcu caan laifang te kan bawm theimi kan kut kan za kan sam cio pei uh timi tuzan caan ah nan kut kan run lo dawh sal a si. Asile tu caan ah cun kan paralṭha pawl upat peknak le kan national anthem kha saknak caan kan hmang ding ih, U Vanpi nih in run hruai sal ding. Kan zaten kan umnak kan tonak kan rem ṭheh hnuah a hmaisa in dothlengnak thawk ihsin tuisun tuicaan tiang kan ram kan miphun zalen zetmi miphun le hnangam zet ih ummi miphun sinak dingah nunnak a liam zotu kan paralṭha le kan nu ralṭha pawl upat peknak ah kan lu kun in second 30 sung upatnak kan rak pek pei. Lungawi, kan lu kan tung sal pei. Pehzom in tu caan khalah kan phunpi hla a simi kan Chin National Anthem saknak thawn caan kan hmang ding ih, kan upatnak ah kan vorhlam kut kan liang ah ret in kan zaten kan sak tlang pei. Ram nunung bik kan Chin ram, Chin hringhniang pawl kan sungtuar, muanpi tlang sunglawi bik ram, a mawi bik e kan romual, lungawi uhsi Chin phun ram, thangṭhat uh kan ram thianghlim, san phung thawk ihsi kan ram, kan pupa ram ṭha famkim, lungrualnak, zalennak, tlawmngainak, tluktlangnak, rinumnak, huaisennak, dingfelnak, duhdawtnak, remdaihnak, sunlawinak, lungawinak, hnemawnak, nehnak kan tarko kan lengsa, kan hum ding kumkhua in, san kuk dai in ding cang seh kan Chin ram. Suahsemnak sunglo zaidam, sunsak in ṭuan ding a tam, lungkhat bu in kan zuam ding Chin phun ram. Nunnak thap in kan tiamkam, kumkhua kan rian ding kan ram, ṭum hmun seh ram zalen Chin ram. Nan zaten tampi kan lungawi si timi kha kan sim duh i, host hlan, caan ka pek hlan te ah, tuizan i kan live kha zaangfahten like le share nak in kha in ṭan laksak hram uh tiah zaangfah kan lo dil i, zaangfahten ṭong mawi lo le ṭong ṭha lo pawl khal in comment hram hlah uh ti khal hi a hmaisa duh i, zan ding host kan pek sa. Si, tuzan caan ah hin tuzan ṭha Pathian in in pek le sal i kan miphun ram hrangah kan ti thei tawk te i ke kan kar i ta kan ṭuan theinak dingah lamzin sangka in on le sal ruangah hin Pathian hnen khalah lungawi thu kan sim i tuzan caan i hitawk i kut rak samtu ding le nan kut rak samtu ding kan mipi pawl nan zate par khalah a hmaisa in lungawi thu kan rak sim cia si timi khal kha sim ka duh. Asile tu caan ah cun himi kan program thaw i pehpar awk in thla in camsak dingin Siama Mawi kan rak sawm ta hrih ding. Aw, kan zaten Bawipa Pathian hmaiah kan kun ding i kan thinlung zate thawn Bawipa hnenah thla kan cam tlang pei uh. Cungnung bik Bawipa kan Pathian, in sersiamtu le in duhdawt, in lainattu Bawipa, na hmin kan lo thangṭhat. Tuzan lam caan ah tla, Pa Pathian, hiti vek in tikcaan sunglawi zet in pek sal i Bawipa, nangmah i lam hruainak in hi kan mi le kan sa, kan peng le kan ram hrangah Pa Pathian, hiti vekin Bawipa, online sin sumpai hawlnak tikcu caan tla in hmangter ruangah lungawi thu kan lo sim. Nangmah i lam hruainak kan ṭul, Pa Pathian, a thawk lai cem tiang nangmah nih in umpi in, Pa Pathian. Hi na i online sin a rak thlirtu kan mipi pawl nih siseh, Bawipa, kan zaten lungrual ten, Pa Pathian, Bawipa, kan miphun le kan peng kan tlang hrangah Pa Pathian ṭul sammi, Pa Pathian siang zetin thinlung takin Pa Pathian duhdawtnak thawn Bawipa kan pek cionak ding tla nangmah nih kan thinlung ah nangmah hna na ṭuan ding i Pa Pathian kan program hi nangmah lam in hruai dingah na kut ah kan lo hlan. Bawipa Pathian, kan peng le kan ram, kan khua le kan ram in pektu cu nangmah na si. Bawipa, tu ah Pa Pathian, Bawipa, harsa zetin mipi pawl Pa Pathian mah i le mah le inn hlum hmanah um thei loin Pa Pathian, suk le so ah tlan in rawl ei ti in ding tla harsa in, hi puan sinfen dingah tla harsa in, inn um lonak hmunah Pa Pathian deuthlam tuah in Bawipa harsa zetin an um. Bawipa, nangmah na hmuh hai. Na mi le na sa Pa Pathian nangmah in sersiammi milai Pa Pathian Bawipa pakhat le pakhat cun bawm aw ding zetluk in kan bawm aw thei lo hmansehla Pa Pathian nangmah nih thinlung ruahnak Pa Pathian duhdawtnak in pekmi hin Pa Pathian kan neih sumsaw sungin Pa Pathian siang zetin Pa Pathian tu caan ah hin Bawipa kan tlang cio theinak ding nangmah nih Bawipa kan thinlung sungah hna ṭuan cio hram aw. Cu lawng si rih lo. Bawipa kan khua le kan ram cu nangmah in pekmi kan pupa i san ihsin thawk in Pa Pathian Laimi pawl umnak ding hmun Falam peng siseh, Pa Pathian peng dang hmun tinkim siseh, Bawipa Laimi pawl umnak ding hmun tiah na rak sersiam mi hi tuah Pa Pathian sawmhmang pawl le Pa Pathian mithah hmang pawl, Pa Pathian nangmah lo ṭihzah lo, zumnak i vumcin tan lo pawl nih Pa Pathian Bawipa in nehsawh tum in Pa Pathian hi in rak do rero mi tla hi Pa Pathian nangmah nih Bawipa in nehsak zo vekin Pa Pathian nikhat hnu nikhat Pa Pathian kan ralkap pawl tla Bawipa nangmah nih thazaang thar thawn Pa Pathian thluasuah na pek hai ding i mipi pawl inn le lo siatral tongmi pawl tla Pa Pathian nangmah nih an inn le lo ṭha tein Pa Pathian an tuah sal theinak dingah le an tlung sal theinak dingah Bawipa nangmah sawn nih lam in hruai dingah thla kan cam. Pa Pathian hmailam i ral a dotu pawl tla Pa Pathian nangmah thazaang thar thawn run thuam hai awla an hmai in hmai ṭhi hai awla Bawipa an dung in khor hai awla an vor an ke in Pa Pathian kilhim hai in Bawipa na kut cak in Pa Pathian hi kan ral hmuahhmuah Pa Pathian a tum a fat e ti lo in Pa Pathian kan ral hmuahhmuah hi nangmah nih in nehsak dingah tla thla kan cam fawn a si. Mangbangza Pathian, duhdawttu Pathian, lainattu Pathian, na mipi pawl Pa Pathian har zetin ummi pawl tla hi Bawipa nangmah nih zawn in ruat ding i Pa Pathian inn le lo ah Pa Pathian ṭha tein tlung sal theinak ding mangbangza Pathian na kut cak in lam in hruai ding tu in tla thla kan cam a si. Tu caan i kan caan kan hmang ding mi forhfial awknak siseh, ziang tinkim peknak in siseh, Bawipa caan kan hmang ding mi tikcu hmuahhmuah le kan nunnak hi na kut thianghlim ah nangmah i umpi lam hruainak ruahsan in ziang tinkim kan lo hlan sal tikah in rundamtu thluasuah in pektu Bawi Jesuh Khrih pakhat lawng rinsan thla kan cam Pa Pathian. Amen. Lungawi, tuzan caan hi a sunglawi nasa CCA ram khuatin ihsin Chin Community Australia pi i pawl nan hmel nan zapi ten state tinkim ihsin nan kim ṭhep ṭhep i hna ngam nasa, thla tlung nasa, cu lawng si loin hitawk ah hin CCRC hruaitu hinah ṭuanvo neitu nan zapi te khal kha nan hmel kan lo hmu i kan lungawi tuk ti khal kha sim ka duh. Australia CCRC hruaitu pawl khal nan hmel zapi te nan kim ruang khalah nan hnenah kan lungawi tuk ti khal kha sim ka duh a si. Asile tu caan ah cun hitawk ah hin thusim ding ka rak sawm ding i thuhmaihruai in sim sak dingah le amah nih a ṭul ti dan in forhfialnak le thazaang peknak ah maw lo le a ṭul timi in simnak in hmang ding in tu hitawk ah Chin Community Australia i kan hotu kan chairman a simi Pu Piang Li Lian ka rak sawm ta hrih ding. Ok, Nu Lucy, lungawi. Si, a zohtu live a si lo hmanh le hnu a zohtu khal kha nan zaten kutnem kan lo kai i tuizan i caan pe in ra telpi ruangah kan lungawi. Cu lawng si loin a tawlreltu tui hitawk i kan rinsanmi hotu zate parah hivek nan man lo cingten hivek zuam ṭenṭo ten in tawlrel sak i tampi kan lungawi ti kha hmaisabik ka sim duh. I a reipi cu ka rel lo ding i ka rel duhmi cu ziang si ti le cu kan theih cia vekin Falam kha mipi ralkap in an la zo i cule cumi hnuah ralhrang pawl in ralak sal an tum i tu hi cumi ah khin an buai zet ti. I khami ah khat kan rel cia vekin sumpai siseh, thil dangdang siseh, an harsa zet, ei in ding hman ṭha tein nei lo ti vek si. Kha kha bomnak an ṭul zet ti kha cu kan theih ciami a si ko. I ka run rel duhmi cu ziang si ti le cu mifim pawl in ziang an ti ti le cu fate maw, Nupi pasal tla cu nan va nei vivo thei, cule fate khal nan nei vivo thei. Asinain nan suahnak nu le pa cu pakhat lawng, a nu pakhat, pa pakhat lawng a si ti. Khami lawng nan nei, nan neih sunmi ti si. Duh lo ti khale na nu, na pa kumkhua an si ringring i cunah an dam sungah kha ṭha tei zoh ṭha a ṭul. Cumi a si lo le cu kumkhua na si ro ding, ka nu ka duh lo, ka pa ka duh lo, na ti si le, nu dang, pa dang, adopted parent ti vek cu ngah thei nain, lo hringtu nu le pa kha cu anmah ringring an si. Cuvek thotho in kan suahnak, kan khua le kan ram khal hi pakhat lawng a si ti. I Australia um tla cu citizen ngah hnu tla cun ram phunphun ah khua nan tlawng thei, khua dangdang ah nan cer thei, ram dang ah tla nan vai thei. Asinain nan suahkehnak ram khua le ram cu Falam, Falam khuasung a si lo hmanah Falam peng Lairawn maw si ding ti. Khami kha cu nan neih sun si, nan duh khale, duh lo khale, thleng theih a si lo. A si tikah kha, khami ram hrang kha kan nun sung i kan bawm tengteng a ṭul. Cun kan bawm ti tikah kha tui a rung tang laimi kan unau pawl hrang lawngah si lo. Ziah tile, ramdang um tu Australia ummi hman hi ka theihmi tam nawn kha ram ṭha si le cu tlung sal ka duh. Kan nung te ah tla kha US le Europe lam pawl thawn Zoom in meeting kan nei, cumi khalah Europe lam i unau pawl khal an ti i ram ṭha si le cu kei cu tlung sal ka duh an ti. I cumi ka relnak cu ziang si ti le cu sim theih si lo, tufang i tlun sal kan duh lo hmanah ram a ṭha si le cu kan tlung sal duh tengteng ding. Kan neih sun kan mi maw, kan thleng thei lo mi kan suahkehnak ram, ram le khua kan tlung sal ding, kan mai ṭong ten kan ma ṭong ding, kan ei in, thlan i kan ei in mi kan ei ding i. Cuti cang sal thei a si tikah khan, ziang si ti le tui kan bawmmi hi ram sung i a rung tangmi pawl hrang lawngah si lo, kan mai hrangah si. Cule ramdang ummi kan unau pawl hrangah si. Cule hitawk kan family pawl hrangah tla si. I kha kha kan theih ringring dingah ka lo sawm duh. I voikhat voihnih cu si hitawk hrangah, hitawk ramah tu tla cu cost of living an ti. Thil man a kai thawn, ziang thawn si tikah kan buai zet ti i ram sung umnak, bawmnak cu kan ti thei lo ding kan ti. Ka lo forh duhmi ziang si ti le cu ram sung um pawl hrang i kan thawhmi si lo, kan mai hrangah, cule kan nufa hrangah, kan unau pawl hrangah, ram sung um lawng si lo, hitawk ummi hrang, kan mai hrang kan thawhmi si ti kha, khati kan ruah cio dingah kha ka lo sawm duh. I tuizan ah tam si lo, a mal si lo, mah ti thei tawk a si ko, ti thei lomi cu thawh dan tla si lo i ti. Kan ti thei tawk in fangkhat fanghnih a si hmanah, a cent a si hmanah kha, khatawk um nunnak pe tiang i ṭuan ro pawl hrangah cu paisa tampi si, thil ei in hrangah an hmang thei, an ṭulmi hrangah, hnipuan hrangah an hmang thei, thil dangdang ah a ṭulmi mi ah an hmang thei khami kha kan theih cio dingin ka lo sawm duh i cang thei tawk in kan ti thei tawk kan suah cio dingah ka lo sawm duh. Lungawi. Lungawi, Pu Piang Lilian, na parah tampi lungawinak kan nei. I si, tunai kan neih mi kan nu lak farpi hin thazaang zak kan si. Tunai khan Pu Piang Lian in khan in run sawm mi kha kan thinlung ah hin kan cing pei uh. Tuzan lawng hman si loin khan kan cin ringring dingmi le Falam ram suak, Falam ram tefa pawl ih kan cinken ringring dingmi, kan thinlung sungah, kan thlik sungah, kan thi sungah, kan thinlung sung ih kan cin ringring dingmi le kan te le fa, kan pi le kan te le fa, kan tu sin tiang ih kan roh dingmi ṭongkam a si. Himi hi thungai tein kan cing ringring pei uh. Cu lawng si loin tuzan caan khalah kan nu Falam hrangah dinpi hrih ko uh sih. Dinpinak ah thazaang suah cio hrih uh sih. Kan humhim a ṭul, kan nu Falam kan humhim a ṭul, kan humhim rualrual in kan tundin sal khal a ṭul. Cumi hrangah kan ti thei tawk tein thazaang kan suah cio pei uh timi te kha tuzan caan ah ka rak sawm duh a si. Asile tu caan ah cun hitawk ah hin kan unau Matupi mi a si. Asinain amah hi kan Chin Brotherhood ihsin kan singer tla a si ih, ziang lo khimi Salai Sun Ceu ih Len Ka Zuam Lo timi a sak tla hi cun kei tla cu ka lung a kuai ṭheh zet ṭheu ih, tuzan caan ah hin Michael Tan Ṭhun, kan Mawngli Michael Tan Ṭhun kha hlasak dingah kan rak sawm ta hrih ding. Hello, nan dam cio maw? အားလုံးကို ဟုတ်ကဲ့ နှုတ်ဆက်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ Dam sa maw, kan lungawi. ဒီပေါ့ က lungawi. ဖလမ်းစကားကို သင်နေဆဲမို့လို့ အမှားပါမှာစိုးလို့ မပြောတော့ပါ။ နောက်မှ ပြောပါမယ်။ ကောင်းကောင်းလေး သင်ပြီးမှ။ ဟုတ်ကဲ့။ အခုလို အချိန်အခါလေး ရတဲ့အတွက်ကြောင့် အထူးပဲ ဝမ်းသာပါတယ်။ ဖလမ်းညီကိုတွေ အစီအစဉ်မှာ အခုလိုလေး fundraising အစီအစဉ်လေးမှာ ပါဝင်ခွင့်ရတဲ့အတွက်ကြောင့် ကျွန်တော်လည်း အထူးဝမ်းသာပါတယ်။ ကျွန်တော် အခု ပထမဆိုမယ့် သီချင်းလေးက တောင်ဇလပ်နဲ့ ချင်းတောင်တန်းဆိုတဲ့ သီချင်းလေး ဖြစ်တယ်။ အားလုံးလည်း ကျွန်တော် ချင်းပြည်နယ်ကို သတိရကြမယ်ထင်တယ်။ အခုချိန်မှာ ကျွန်တော် ဖလမ်းမြို့ဟာဆိုရင်တော့ သိမ်းပြီးသားမြို့ဖြစ်ပေမဲ့လည်း အခက်အခဲပြဿနာမျိုးမျိုးကြားထဲမှာ ရုန်းကန်နေရပါတယ်။ ကျွန်တော် အားလုံးအသိပါပဲ။ တစ်ဖက်က စစ်ကောင်စီတွေကလည်း ပြန်လည်ရယူဖို့ အပြင်းထန်ကြိုးစားနေတယ်။ အဲ့တော့ ကျွန်တော် ဖလမ်းတောင်တန်းကြီးကို လွမ်းနေကြမယ်ထင်ပါတယ်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော် သီချင်းဆိုနေတဲ့ အချိန်တွင်းမှာ မိဘပြည်သူများ၊ ညီကိုမောင်နှမများအနေနဲ့ အလှူငွေများအားဖြင့် ပါဝင်ဖို့ရန်အတွက်လည်း ကျွန်တော်အနေနဲ့ တောင်းခံချင်ပါတယ်။ သီချင်းလေးကို အားလုံးနားဆင်ပေးကြပါဦးခင်ဗျာ။ မြို့ပြမိုးကြီးတောင်တန်းမှာ မြူခိုမိုင်ဝေလို့နေ အဝေးကမျှော်လင့်တိုင်း သတိရလွမ်းနဲ့ ချစ်တဲ့ချင်းတောင်တန်းရဲ့ တောင်ပေါ်မြေမှာပွင့်ဖူးတဲ့ တောင်ဇလပ်ပန်းနီလေးရဲ့ မင်းဘဝကြွေလေးမလား ကိုတွေ့တိုင်းဆိုရင် ချစ်တဲ့ချင်းတောင်ဇလပ်ရဲ့ တောင်တန်းကြီးတွေကို တွေ့တိုင်းမြင်ယောင်နေ ရောင်စုံပန်းကလေးတွေ မကြွေချင်ဘူးသက်မှာ ထောင်စဉ်အပြုံးပန်းပွင့်ခြင်း အလယ်လွန်တာတွေကြာလဲလေ တောင်တန်းကြီးမငိုနဲ့လေ ညနဲ့အမှောင်တွေဆုံးရင်လင်းရောက်စမြဲပါ ချစ်တဲ့ချင်းတောင်တန်းရဲ့ တောင်ပေါ်မြေမှာပွင့်ဖူးတဲ့ တောင်ဇလပ်ပန်းနီလေးရဲ့ မင်းဘဝကြွေလေးမလား ကိုတွေ့တိုင်းဆိုရင် ချစ်တဲ့ချင်းတောင်ဇလပ်ရဲ့ တောင်တန်းကြီးတွေကို တွေ့တိုင်းမြင်ယောင်နေ ရောင်စုံပန်းကလေးတွေ မကြွေချင်ဘူးသက်မှာ ထောင်စဉ်ပြုံးပန်းပွင့်ခြင်း အလယ်လွန်တာတွေကြာလဲလေ တောင်တန်းကြီးမငိုနဲ့လေ နဲ့ အမှောင်တွေဆုံးရင် အလင်းရောက်စမြဲပါ။ ချစ်တဲ့ ချင်းတောင်တန်းရေ တောင်ပေါ်မြေမှာ ပွင့်ဖူးတဲ့ တောင်ဇလပ်ပန်းနီလေးရေ မင်းဘဝကြွေလေမလား ကိုတွေ့တိုင်းဆိုရင် ချစ်တဲ့ ချင်းတောင်ဇလပ်ရေ တောင်တန်းကြီးတွေကို တွေ့တိုင်းမြင်ယောင်နေ ရောင်စုံပန်းကလေးတွေ မကြွေချင်ဘူး တစ်သက်မှာ ထာဝစဉ်ပြုံးပန်းပွင့်ချင် တောင်တန်းကြီးတွေကို တွေ့တိုင်းမြင်ယောင်နေ ရောင်စုံပန်းကလေးတွေ မကြွေချင်ဘူး တစ်သက်မှာ ထာဝစဉ်ပြုံးပန်းပွင့်ချင် ထာဝစဉ်ပြုံးပန်းပွင့်ချင် အားလုံး ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ Kan lungawi, kan lungawi. Nizan sun ah kha, nizan sun ah khan kanmah himi Falam Taipuai ah khan, Surbung lam Taipuai ah khan, hinah hin kan unau Matupi lam mi maw, UCPA, himi Chin Brotherhood i kan ralkap pakhat a simi Matupi kan ralbawi pakhat tla kha, Matupi i kan ralkap pakhat tla kha in cem, in liamsan i ti, nizan sun ah kha. Cumi online ah khan nan rak hmu cio ding ti ka zum i, cumi tla kha i, iang ka ti ding, kan riahsia ngaingai, kan thinlung tak tein kan riahsia tuk a si timi te tla kha i ka run langter duh i, cun cu lawng si loin, hiti vekin Falam Taipuai hrangah a nunnak liamtu i kan paralṭha pawl, miphun hrinhnam dangdang ihsin maw, khimi raldotu pawl hmuahhmuah khi unau a khat lam siseh, zapi tein kan ti pei cu ti, zapi tein nunnak paralṭha nunnak liamtu pawl tla hiti Falam humhim ding i nunnak liamtu pawl hmuahhmuah pawl nan zapi te tla hi upatnak sang bik kan lo pe ti, cumi hlei ah khan kan riahsia ngaingai, kan thin a nuam lo zet a si, kan timi te tla kha run langter ka duh bet. I a si le tu caan ah cun, i မောင်လေးရဲ့ အသံချိုချိုလေး နောက်သီချင်းလေး နောက်ထပ်လည်း ပြင်ဆင်ပေးပါဦးလို့နော်။ ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်လို့။ ခုက ဖလမ်းစကား စနားလည်လာပြီဆိုတော့ အဲ့ဒါကြောင့်မို့ မြန်မာလိုမပြောတော့တာ။ ဗမာလိုပြောရင်လေ ဖလမ်းစကားကို နားမလည်ပါစိုးလို့လေ။ Okay. A si le tu cu VP1 kan rak sawm ta hrih ding i, VP1 na remcang lai maw? Nangmah nih caan in rak laksak ta hrih awla ti. Si, nan ṭum hmun in nan dam cio hai maw? Sen aw sen dek hmun in nan kut nem ka lo kai. Si, tuini tiang in ṭanpi rerotu kan mipi nan zate parah tampi ka lungawi, Kanggre online fundraising in tuahsaktu pawl nan zate par khalah tampi ka lungawi. Si. Ka phone a ti. Phone battery cem. Si. Tui kan dinhmun cu kan zaten theih cio kha si ko i, iang kha lo le mipi in ṭanpi lo le in ṭanpi lo ahcun CNO CNDF cu a thok si khal in mipi thawn rak thokmi si a cem tiang khalah mipi thawn feh tlang ringring ding kan si vekin, a bik takin Australia um nu le pa u le nau pawl kan lo rinsan zet hai si timi te kha, thu run hnohsak phah cumi te lo sim ta ka duh, lungawi. VP1, khimi tu kan Falam dinhmun te iang ha bang sim theih mi te um maw? Na remcang lai maw? Sorry, ruangah khi emergency meeting ding te ka nei lai, rei lo te ka rak biang lo ta sung ke aw. Okay. Si, iang khale Krong lam thu hi cu emergency an nei lai i, iang khale si le kan rak theithiam hrih ke i, kan dinpi a ṭul, kan ke, kan kar, kan ke, kan din tu fang hi cu i, taipuai um rero ti kha kan thei i, cucu cun ruangah khan iang ri lam khal a si le, kan thei tawk tein thazaang suah in khan kan thazaang kan suah a ṭul, ke kan kar a ṭul, kan kut kan sam cio a ṭul timi kha tunai khalah VP1 in in run sim i, in dinpi hrih uh, mipi dinpi lo cun hi dinhmun kan thleng thei lo ding, in dinpi hrih uh ti kha a si tikah mipi nu le pa u le nau mipi tuzan caan ah kan miphunpi kan CNO CNDF pi hi kan dinpi rori a ṭul, kumpi kum nga sung kan dinpi zo, tu khalah kan dinpi sal a ṭul, in kan dinpi ringring a ṭul, cu ruangah khan tuzan caan khalah nan kut nanmah le ziang cu zat kha zat ti um lo, nan sian tawk tein khan nan kut za in rak samsat cio hram uh timi te kha kan run lo ngen in kan run lo dil a si. Asile hi tawkah hin thusim ka rak sawm ding i, hinah Sydney lam kha ka rak sawm ding i, Pu Thote, a Ben Thawng thu tawi sim ding kan rak sawm ta hrih ding. Na mute van ong aw. Lungawi, caan in pek ruangah ka lungawi zet i, ti vekin caan ṭha ka ngah sal i, kan Falam ram humhawlnak hrang ding i fundraising tuahnak hrangah ti vekin caan in pek mi par lungawi zet i, situ kan Falam peng ahcun tu hi Falam la thei lo dingin kan ralkap pawl, mipi ralkap in an thei tawkin an nunnak pekin tu hi an kham rero lai lakah kannih tla kha an kham vekin kannih i tawk lam i um pawl khal siseh, online rak ngaitu kan zaten kan ti thei tawk cio in sum le pai kha mai sian tawk, mai ti thei tawk cio in kha kan teimak i kan bawm a ṭul hnasa timi kha kan theih cio vekin tu khalah kan run forhfial a duh bet i, kannih i tawk lam i dollar fang 5 fang 10 te tla kha kitawk kan Kawlram hrang ahcun a rak ṭhahnem tuk i, khami pawl kha theithiam in kan zaten ṭan la uh sih timi kha i ka run sim duh i, mi tampi nunnak an pe rero, cumi kha kannih khi lamah vung tlung sehla nunnak tla kan pe ngam lo tla si men thei. Curuangah kannih kan ti theimi sum le pai zong khan na ngaipi in ṭan kan lak ding kha thupi ngaingai timi kha ka run sim duh i, kum 5 sung rori hman tu ni tiang i teimak suah in khi lamah ral an do. Cun tu tla cu kan ti vekin kan rak lak ciami Falam ram kan, ka Falam kan rak ngah ciami khal tu hi in hung long sal tum lala kha si tikah tu hi Falam khuapi cun neih chuah co thlang a si nain tuni tiang teimak suah in a nunnak pekin tu an do rero. Cutikah tu hi khui kum 5 sung a ṭhenkhat tampi an peuh rero, sumpai khalin kan bawm rero zo vekin hmailam khalah pekin teimak suah in kan ram hrangah, kan miphun hrangah tu kan mitute i CCA kan president pai run sim vek khan tu hi kan Falam pengpi, kan Kawlrampi hi ram ṭha sisehla, cun kan nu le kan pa kan sungkhat pawl an um tikah, tuah ramdang ah kannih kan um tikah kan himi kan thlennak, ramdang i kan thlennak san kha atu i kan neih sia sum le pai tete kan bawm lo in um bang uh sila, Kawlram ah tla vung tlung bang sila mithmai kan nei lo ding cu. Curuangah kan zaten tui Kawlram ah sungkhat le kha unau kan nei, cun kan thei lo minung cu hmailam ah Kawlram ah tla kan vung tlung duh sal tla si men thei. Cutikah mithmai nei lo iang ah hi kan ram buai lai ah nannih teh hi bawmnak te in rak pe dah maw tiin rak sut bang sel sim ding nei lo tla kan um men thei. Curuangah kan zaten hi ram har lai le ram buai lai ah hin tui kan mipi ralkap pawl hi tluk hi nunnak an pek rero lai lakah kannih pawl daiten kan um men a si ahcun, kan u kan nau pawl kan ram a ṭhat sal tik i kan va tlung sal tikah cun ningzak in kan um ding. Curuangah tui hlan i kan ṭan vekin hmailam kha ṭang vingvo in a ṭang hrih lo tete kan um pang khal a si le thinlung thar in kan zaten teimak suah in ṭan lo uh sih timi kha ka run forhfial awk theimi seh, nan zate parah lungawinak tampi ka nei. Awle, lungawi. Lungawi tuk. Si tunai ah khan hitawk ah hin Pu Thote i thazaang in pe i in sawm vek, in sawm zo vekin khan ti, thazaang kan suah cio pei uh, tuzan te hi, ti ṭenṭo tein kan ti thei tawk tein kan kut ka za kan sam cio hram pei uh ti kha ka run lo ngen in ka run lo dil duh sal a si. Asile, U Vanpi nangmah i khimi khuitawk ah paisa an pek theinak ding ti vek tete kha in run sim thei pei maw, zaangfahten? Sim thei tuk so kho. I a lutmi te tla ka phuang lo pei cu ti aw. Si, Pathian in tuisun ni tiang Falam mi le sa le Falam miphun si ding in tuahmi hi a sunglawi tuk tiin ka ruat kei cu. Cule Falam hnam sinak khalah hin Pathian hnenah ka lungawi zet. Cule khami lawng si loin a tham thei le hmuh thei in leilung khal kan nei tikah cumi hrimhrim Pathian hnenah lungawi thu ka sim. Nan zaten nan si cio ding tiah ka ruat. A hleice in tusun ni tiang kan ram in humhimtu Lai ralkap pawl, meithal kai zaten nunnak liam zotu kan paralṭha, nuralṭha pawl nan zaten kan thinlung takte in, kan riahsia i kan lam in kan lungawi zet a si ti hi pholang kan duh. Ziangruang kan ti si le cu kanmah Falam peng lawng hi, Laimi ta si lo i Chinram zate hi ṭong dangdang hmangin kanmah peng cio thawn tiin Laimi kan si tikah nizan caan khalah tampi ti vekin thinlung kau zetin kan ram in bawmmi parah nan zate parah tampi kan lungawi timi kha sim ka duh i a hlu pek theinak pawl cu PayID R Lian ti kha si ding i 0402024827, 0402024827 ti kha si ding. I atu caan tiang paisa lutmi pawl kha ka rak phuang lang ding i kan zaten zabengnak thawn lungawinak kan tuah, kan langter tla pei. Sui Zahau Hngen ihsin dollar 50 kan dong a si. Sui Zahau Hngen ihsin tampi kan lungawi. Ṭuan Nei Thang Hngen ihsin dollar 50 kan dong a si. Kan lungawi. Ṭuan Nei Thang Hngen ihsin a ca nganmi tla, message a nganmi tla ka phur zet, kan neh hlan lo kan do ding ti kha si. Cuihsin Aben Tawk Thawng, mitu i message in pektu Pu Aben Tawk Thawng Hngen ihsin dollar 100 a si, kan lungawi. Cuihsin Nelly Sing Hngen ihsin dollar 100 kan dong a si, Nelly Sing Hngen ihsin dollar 100. Cuihsin Pa Judson Hring Ngen, Pa Judson Hring Ngen ihsin dollar 100 kan dong a si, tampi kan lungawi. Cuihsin thawngnak cam tuahsaktu Siamah T K Mawi Aaron Hngen ihsin dollar 100 kan dong a si, tampi kan lungawi. A pe zotu pawl parah khal tampi kan lungawi, a pe laitu ding pawl parah khal tampi kan lungawi si. Tuizan caan ah hin kan nu Falam hrangah kan ti thei tawk tein pang cio dingah sawm awk kan si, tampi kan lungawi. Siseh law, tuzan caan ah hin, hitin tikcu caan ṭha kan hmang le sal kan lungawi, tunai ah sumpai in pektu zo pawl par khalah tampi kan lungawi a si ti kha sim ka duh. Asile tu caan ah cun Pathian thu thawn forhfialnak lampang caan kan hmang ding i, Siama Mawi nih caan in hmangsak dingah Siama Mawi kan rak sawm ta hrih ding. Bible lak lak lo. Tuzan caan ah hiti vekin tikcu caan sunglawi, hmang theinak caan ṭha in pektu Bawipa kan Pathian a hmin thangṭhat in um ko seh. Hmaisa bik ah ka miphunpi pawl, mihlui, Pu host nih, Robin Vanpi nih a run sim vekin Laimi in sersiamtu kan Pathian hruaitu pawl a hmaisa an run sim vekin Lairam le Laimi in sersiamtu kan Pathian hi sunglawi sin ko seh. Farah bik ram, fim lo bik ram tiah zawmtai le nautat kan rak si ko nain Bawipa kan Pathian nih in thlauthla lo. A nung Pathian, lei le vanpi le a sersiamtu, a sung i thil um hmuahhmuah a nei ṭheh a sersiamtu le in duhdawt biktu Bawipa kan Pathian ih fahniang kan si timi hi ziangtik hmanah hngilh hram hlah uh sih. Harnak kan ton caan ah siseh, nomnak kan ton caan ah siseh, cungdung bik Pathian ih fahniang kan si, kan lungawi tikah lungawinak in pektu Bawipa hnenah kan lungawinak, kan thinlung thawn thangṭhatnak kan pek vekin riahsiatnak kan ton lai caan ah tla in thlauthla lo i kan mitthli in hnulsak i harsatnak kan ton tikah a hleice in a kut cak in lam in hruai i khuaawng in tongter saltu Bawipa Pathian biaktu kan si, a nung Pathian biaktu kan si. Salm 121 sungah kan siar ringring, kan thei ringring vekin a mi Israel pawl sun siseh, zan ah siseh, ni le thlapi in ziangtik hmanah thlauthla loin zan ah thlapi eng kha malte thim caan a nei ṭheu i cumi caan hmanah Egypt ram ihsin sal an suak tikah Bawipa nih ziangtin lam a hruai hngai ti kha kan Bible Ca Thianghlim sungah kan siar ṭheh a si. Curuangah duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, thim lai caan fangte kan thlen tikah tla zan ah meitleu thawn Bawipa Pathian nih lam a hruai hngai, sun ah ni eng thawn lam a hruai hngai. Zan a thim caan ah um lo dingin tiah Bawipa amah rori nih lam a hruai hngai i thluasuah a pek hngai. Cumi Bible Ca Thianghlim kha a thok ihsin a cem tiang ka run siar ta duak ding. Salm 121, Pathian ih bomnak huham tin a catlang ah a um i, tlanglam khi ka hun cuan ding, cutawk ihsin keimah bomnak a ra. Keimah bomnak cu lei le van a siamtu Bawipa ih hnen ihsin a ra. Anih cun na ke a ṭolh ding cu a siang lo ding, a lo kilvengtu cu a singh dah fawn lo ding. Ngaihnik, Israel kiltu cu a singh dah lo ding i a itthat fawn lo ding. Bawipa cu a lo kiltu a si. Bawipa cu na vorhlam kut parih na phenthlam a si. Sun ah ninu in a lo siatsuah lo ding i zan ah thlapa khal in a lo siatsuah lo ding. Bawipa cun thil ṭha lo hmuahhmuah ihsin a lo kilhim ding. Anih in na nunnak cu a kilhim ding a si. Bawipa cun na suah le na luh ah a tuihsi thokin kumkhua tlai tluan tiang a lo kilhim ding a si. Kan biakmi kan Pathian hi ziangtik hmanah thabang dah lomi, tlasam dah lomi, ziangtik hmanah in tansan dah lotu Bawipa a si. Curuangah tuni tu caan ah harsat caan kan ton caan ah a hleice in a bomnak a kutcak a langter ringring ṭheu. Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, tuni ah tufangte ah hin hramlak ah rilrawng tihal in tlan a um thei men, thlam sungte ah beidong zet in tlan a um thei men. Culole ramdang deuh ah mi inn hlang in duhthusam lo zet in, duhthusam kim lo zet in na um lai caan tla a si thei men. Harsa zet in ihnak parah tho thei loin mahte timtuah aw thei lo tla na si tla si thei men. Ziangvek tikcu caan ah tla Bawipa cu thangṭhat a tlak ringring timi kha tuzan caan ah himi ṭongkam tein hi ka lo sim duh. Ziangtik hmanah a fale pawl hrangah thil ṭha ui dah lotu Bawipa in lo cawm hram seh. Ziangtik hmanah thil ṭha ui dah lotu Bawipa kan Pathian in na ṭulsammi hmuahhmuah a lo theihsak thluh. Cumi Bawipa cu na thinlung tak tein vun au awla, khuinak hmunah, hramlak ah siseh, khuasung ah siseh, khualipi sungah siseh, khuaberekte sungah siseh, khuinak hmun in tla kan aunak aw a theitu Bawipa a si. Mitui Salm 121 sung ih kan siar vekin sun ih ni eng zet a tleu zetmi hi voikhat voihnih ahcun a sahnak hmun tuk ih a ummi pawl voi tampi New Delhi sin hin a rami kan si tikah New Delhi kan um lai ah a sa tuk lawmmam ṭheu ih hi a cel in kan cel lo caan hi um. Cumi tikah inn sung ih um thei lomi, lamzin kapte ih ummi pawl cu, thlam deute sung ih ummi pawl cu a sa tuar lo ih a thitu tla tampi an um ih, cuvek caan ah khin milai lak ih milai pakhat a si vemi keimah tla hi cuti vek ih tong theimi ka si ko nain si khawh maw, Bawipa? Nangmah nih tuni tiang ka nunnak i hum tiah Bawipa hnenah lungawi thu ka sim ṭheu. Duhdawtmi, nang tla na harsat caan, sun ni eng ih thlanhri put ih um si lo hmanah thinlung lamah sahut hi in na tuar caan hi tampi a um men thei. Beidong zetin it thei loin thinpit vansang in kan um caan hi tampi a um, a um thei men. Kan tuar rero lai caan tla si thei men. Vun mang sal aw, in sersiamtu Pathian hi in thlauthla dah lotu Bawipa si so khaw. Ziangtinkim a tuah theitu, a kut cakin lam in hruai in, a sa, a dai, a sang, a niam, ziangtinkim Kawl ṭong te kan vun hlang ta si sile cu, a chin i miu sung, a ning a mit, a tet a ciah maw? A sang a niam ah siseh, a nuam, harsat caan, beidon caan, khuaruahhar caan, lungawi caan, hni caan, ṭap caan, a zate a thei ṭhehtu, a tuah ṭhehtu Bawipa kan Pathian, a nung Pathian, a liannganmi Pathian, Israel pawl a kilvengtu Pathian cu Laimi pawl ih Pathian a si timi kha kan hngilh lo pei uh. Tu ah beidong zetin na umnak ihsin Bawipa kha na thinlung zaten vun ko awla Baibal Ca Thianghlim sungah Bawipa Pathian cu thinlung kehkuainak thawn a kotu pawl le an aunak aw a thei tiah Ca Thianghlim sungah kan hmuh vekin tuni ah duhdawtmi na harsatnak sung ihsin a lo run theitu, kan harsatnak ral pawl ih conkiang an rak meithal le cerek le ziangtinkim tulai san ahcun bawm a phunphun thawn in phom, in nek, in rawk hmanah cumi lak sung ihsin tuni tiang in luatter theitu tla amah Bawipa a si vekin hmailam caan ah tla in luatter vivo ding. Amah kut cakin lam in hruai dingah Pathian hla kan sak ṭheu kha a kut thawm lianpi sungah amah Bawipa in in hum ding ih a kut thawm lian rori in amah Bawipa in in kilveng ding ih lam in hruai ding ih nehnak kan timi tla hi pakhat te neta bik ah ka sim duhmi te cu David siangpahrang a ṭuan hlanah Goliath, Philistine Goliath rallian nih a singkhawng hai ih khatlam ral ihsin Israel mi pawl i do theitu zo si nan um, rak suak hnik uh, pakhat, pakhat, pakhat kan do awk ding ih ka lo neh hngai a si sile nannih Philistine sal ah nan cang ding. Nanmah nih in neh a si sile kannih kha nan sal ah kan cang ding tiah he chet tiah a rak auh hngai ciamco, a rak singkhawh hngai. Ra suak hnik uh, zo si a ra suak ngamtu tiah a ti hngai tikah Saul siangpahrang ihsin thokin an sa Israel mi pawl a suak ngamtu pakhat hman an um lo. Goliath ral do ngamtu ding pakhat hman an um lo. Tuni tu caan ah Goliath ral vekin kan neih lomi thil nei in in rak do rerotu, kan nunnak ah natnak tla a si thei, kan nunnak ah ṭihphannak tla a si thei, atu laifangte ah kan miphun kan umnak in rak long dingin in rak do rerotu kiosa hrang vekin in rak singkhawn he chet tiah tlun ihsin, tlun van ihsin bom kan khua le kan ram ah rak puah rero i kan mi le kan sa pawl that duh in kiosa huk vekin van tlun ihsin siseh, lei hnuai ihsin siseh, zuam rero in in rak do rero hman sehla Goliath ral vek a si. David nih ziang a ti, nang vun zim tan lo pa, tuni ah na hngawng ka lo tan ding a ti. Cumi a ti laifangte ah David nih nam saupi a keng ve lo. A kenmi cu ziang a si, kan zaten Bible ca kan siar ringring cio mi a si. A kenmi cu a nung Pathian hmin in, a sang bikmi Pathian hmin a keng i Bawipa Pathian nih a umpi. Cumi thawn zalte a paimi sungah lungto, saihlum duhtawk in, saihlum hlum zetin hrualmi tla si lo, lungto, a nalmi te maw? Cumi te keng rori in kuahli te thawn, cumi thawn, saili thawn a feh i a aumi cu a nung Pathian hmin in nangmah lo do dingah ka ra. Tuni ah na hngawng ka lo tan ding, a ti. Ziang ruangah a ti ngam? A biakmi Pathian kha ziang tluk ihsin a lianngan. A biakmi Pathian kha ziang tluk ihsin a liannganmi Pathian le a cakmi Pathian a si ti kha thei fiang tuk tikah David nih a ṭih hrimhrim lo. Saul le ralbawi, ral hriamnam ṭhaṭha, hruk thei, kai thei, ral do thei pawl, well trained pawl an si nain an ṭih thlothlo i an khurh thlothlo lai ah David nih a ṭih ve lo, a ṭih ve lo i nauhak te si ko nain, a u le pawl hmanh nih, "Kha nang pa hi ziang tin," an ti lai ah tla, anih cu ṭih loin, "A nung Pathian hmin in na hnenah ka ra," a ti. Duhdawtmi u le nau, fale pawl, ralram ah ral do rerotu ka fale ka nau pawl, ka u le ka nau pawl, nan zaten tuzan caan ah thucah Bible Ca Thianghlim sungah kan hmuh ciami a nung Pathian biaktu kan si ti hi a menmen a si lo. A menmen a si lo. A hmin men in Pathian kan biakmi a si lo. A liannganmi Pathian, cungnung bik Pathian, Pathian hmuahhmuah i Pathian, siangpahrang hmuahhmuah lak i siangpahrang bik, a liannganmi, thil ti theimi, kan kawh tik i in awitu, kan ṭih tik i ralṭhatnak in petu, ralnehnak in petu Bawipa Pathian kan biak so khawh. Duhdawtmi, nang na ṭih a hrut pang maw tuni ah? Na ṭih hrut pang si le, milai kan si ruangah kan ṭih hrut pang thei men. Asinain na biakmi Pathian kha vun thlir sa law, na thinlung ten, na ruahnak zate thawn vun thlir sa law la, "Maw Bawipa, nangmah hmin in ka ral a ṭha sal a si," tiah kan tho pei uh. Kan ral ṭha sal pei uh. Bawipa Pathian, hriamnam ṭhaṭha i ral neh ding sisehla, Goliath nih a neh ding nain, hriamnam ṭhaṭha i ral nehnak a si lo. Hriamnam ṭhaṭha hnakin a nungmi Pathian, a liannganmi Pathian, cungnung bik Pathian, ziangkim ti theitu Bawipa, tha cakmi, ziangtik hmanah bang dah lomi Bawipa Pathian nih i umpi, a lo umpi a si ti hi na vun thei sal a si ahcun, thazaang thar thawn ṭihnak um nawn loin David vekin Goliath, amah hnak i a let tampi a tummi Goliath kha a cungnung bik Pathian hmin in na hnenah ka ra a si. Tuni ah na hngawng ka lo tan ding i, Goliath i a ti vekin, a tiam vekin, Goliat ral, saihlum a zate hmanh a hmang ngah lo, pakhat te lawng, Cungnungbik Pathian hmin in tiah a hei sai tikah cun a calpadar ah hei ngah ti kha kan thei. Cutikah Goliat ral cu bom ih puah tla a ṭul lo. Zianghman ih tuah a ṭul lo. A zumnak, a liannganmi Pathian a zumnak ihsin hi saihlum te thawn a calpadar ah hei ngah ih a that ngah riai. Duhdawtmi fale nau pawl, duhdawtmi u le nau pawl, tuni ah kan domi ral hi ziangtluk in tum hman seh, cu hnak ih tummi Pathian kan biak ti hi hngilh hlah uhsi. Cumi thawn a nung Pathian, a lianngan bik Pathian thawn kan do pei uh, kan ral hi. Kan cerek mu tla hi, pakhat te tla hi Bawipa hmin in kan hei sai a si ahcun kan ral pawl nehtu cu Bawipa Pathian a si. In nehsak ṭhehtu cu Bawipa Pathian a si ti hi hngilh loin tuzan caan ah tha tharnak thawn ral dotu pawl nih, hmainortu pawl nih Bawipa Pathian rinsannak thawn ral kan do pei uh. Dunglam ih a bawmtu ding pawl nih tla kan thazaang kan thlah lo pei uh. Ih kan zaten ṭanrual lawngah hin ral kan neh ding. MJ kan tuah lai ah ziangti vek in si Bawipa nih in ṭanpi. Zianghman nei lo sungin cop le cil in bawm aw duhnak thinlung, lungrualnak thinlung in pek tami kha kan thlauthla lo pei uh. Tu ah tla kan lungrual sal pei uh. Ralhrang nih ziangtluk in in ra deh hman seh, kio sahrang vekin rak huk hman seh, a nung Pathian hmin in kan neihsun pia khat pia hnih ihsin thawk in, fang nga fang hra ihsin thawk in kan thawh cio pei uh, kan zaten lungrual ten kan thawh cio ahcun kan ral hi a hlan ih in nehsaktu Bawipa Pathian kha hngilh lo ten atu ah tla lungrualnak thawn cui Bawipa hmin in kan neh sal pei uh timi ka lo sawm hai duh. Kan zaten kan sim awmi sunte parah Bawipa Pathian nih thluasuah in pek cio hram seh. Amen. Sayama Mawi, kan lungawi tuk, tu vekin ti cu caan ṭha in pe ih, hiti vekin Pathian thu forhfialnak thawn caan in pek ruangah kan lungawi tuk ti kha sim ka duh si. Asile caan kan pe vivo ding ih, himi ih Galaxy Z Fold 7 hi zo si pei aw. Si, kan caan kan pe vivo ding ih, tu caan ah cun Adelaide lam kan rak sawm ding, cumi Adelaide lam kan rak sawm hlan ah Mawng Li ye simpi la, the chin ta po la. ဟုတ်ကဲ့ ရပါတယ်ခင်ဗျာ။ ဟုတ်ကဲ့။ ကျွန်တော်ဆိုရမှာလား ဆရာမကြီး။ ဟုတ် ဟုတ် ဆိုပေးပါ။ ဟုတ်။ ဟုတ်ကဲ့ အခုကျွန်တော်ထပ်မံပြီးတော့သီဆိုခွင့်ရတဲ့အတွက်ကြောင့်ဝမ်းသာပါတယ်။ ကျွန်တော်ဆိုမဲ့သီချင်းလေးက အင်္ဂလိပ်ရဲ့စိတ်ကူးဆိုတဲ့သီချင်းဟောင်းလေးဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ တော်လှန်ရေးသာလုပ်နေတာ၊ တော်လှန်ရေးလုပ်တဲ့လူတွေက ငြိမ်းချမ်းရေးကို အလိုအပ်ဆုံးလူတွေလို့ ကျွန်တော်ကတော့မြင်ပါတယ်။ ငြိမ်းချမ်းရေးကို အရမ်းတောင့်တကြလို့ ကျွန်တော်တို့တော်လှန်ရေးလုပ်ကြတာဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့အေးချမ်းတဲ့နေရာလေး၊ အေးချမ်းတဲ့အရပ်ဒေသလေးကို မိမိချစ်နှစ်သက်သူတွေ၊ မိမိမိသားစုနဲ့အတူနေခွင့်ရချင်တယ်ဆိုတဲ့သီချင်းအဓိပ္ပာယ်လေးပဲဖြစ်ပါတယ်။ အားလုံးပဲနားဆင်ပေးကြပါဦးခင်ဗျာ။ ပင်လယ်ပြာပြာတောင်တန်းလေး ဖြတ်သန်းစီးဆင်းတဲ့ဟိုဝေးကမြစ်ငယ် ရောင်စုံခြယ်တဲ့တောပန်းများရှိတယ်။ ရင်ခုန်စရာကောင်းတဲ့ကျေးလက်မြေ ဆူညံသံတွေမရှိဘူးပေါ့။ ငြိမ်းချမ်းမှုတွေအကုန်လုံးရရှိမယ်။ ဒီချိန်မှာချစ်ဆုံးမင်းနဲ့ကွယ် ပျော်စရာအိမ်လေးတို့ဆောက်ကြမယ်။ စိတ်ကူးယဉ် တို့ရဲ့သီးသန့်ကမ္ဘာ စိတ်ကူးယဉ် ပျော်စရာအိမ်လေးဝေး မင်းလေးရဲ့ အမြဲတမ်းရှိခဲ့တယ် ငြိမ်းချမ်းမှုနဲ့ ခရီးဆက်လှမ်းချင်တယ် တောင်ညိုညိုတွေ ကာဆီးထား မျှော်ငေးကြည့်လိုက်ရင် ရင်ထဲလန်းဆန်းတယ် ဒီချိန်မှာ ချစ်ဆုံးမင်းနဲ့ကွယ် ရောင်စုံသူများနဲ့ ကင်းဝေးတယ် စိတ်ကူးယဉ် တို့ရဲ့သီးသန့်ကမ္ဘာ စိတ်ကူးယဉ် ပျော်စရာအိမ်လေးဝေး မင်းလေးရဲ့ အမြဲတမ်းရှိခဲ့တယ် ငြိမ်းချမ်းမှုနဲ့ ခရီးဆက်လှမ်းချင်တယ် ပင်လယ်ပြာပြာ တောင်တန်းလေး ဖြတ်သန်းစီးဆင်းတဲ့ ဟိုဝေးကမြစ်ငယ် ရောင်စုံခြယ်တဲ့ တောပန်းများရှိတယ် ရောင်စုံသူများနဲ့ ကင်းဝေးတယ် စိတ်ကူးယဉ် တို့ရဲ့သီးသန့်ကမ္ဘာ စိတ်ကူးယဉ် ပျော်စရာအိမ်လေးဝေး မင်းလေးရဲ့ အမြဲတမ်းရှိခဲ့တယ် ငြိမ်းချမ်းမှုနဲ့ ခရီးဆက်လှမ်းချင်တယ် စိတ်ကူးယဉ် တို့ရဲ့သီးသန့်ကမ္ဘာ စိတ်ကူးယဉ် ပျော်စရာအိမ်လေးဝေး မင်းလေးရဲ့ အမြဲတမ်းရှိခဲ့တယ် ငြိမ်းချမ်းမှုနဲ့ ခရီးဆက်လှမ်းချင်တယ် ငြိမ်းချမ်းမှုနဲ့ ခရီးဆက်လှမ်းချင်တယ် အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ Hello, ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။ ငယ်ငယ်တုန်းကသီချင်းတွေနော် သတိရတယ်။ ပြန်ပြီးမှ အတိတ်တွေကို ပြန်သတိရတယ်လို့နော်။ ပြန်မြင်ယောင်တဲ့ဟာတွေအများကြီး။ အဲ့ဒီသီချင်းကို နားထောင်ရင်းနဲ့လေ ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့လေ ဟိုအရင်တုန်းကဟာတွေ ပြန်ပြီးမှလေ မျက်စိထဲမှာ တစ်ခုပြီးတစ်ခု ပေါ်လာတယ်ပေါ့နော်။ အခုလို အဲ့လိုမျိုး အတိတ်တွေ ပြန်သတိရစေတဲ့ မောင်လေးကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်လို့နော်။ Okay, အဲ့ဆိုရင် ဦးဗန်ပြည့်ကို ကျွန်တော် ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ ဦးဗန်ပြည့်။ ဟုတ်ကဲ့ပါ။ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ညီငယ်လေး ဆလိုင်း Michael သန်းထွန်း ကျွန်တော်တခါတည်း ကြော်ငြာပါရစေ။ သူလေးက လူပျိုလေးပါလို့နော်။ လူပျိုလေး ရည်းစားလည်းမရှိပါဘူးခင်ဗျာ။ ကျွန်တော်သိပါတယ်။ သူ့ကို ကျွန်တော်နဲ့ အမြဲတမ်း chatting ရှိပါတယ်လို့။ အဲ့ဒါ Australia Kangaroo Land မှာရှိတဲ့ အပျိုများ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဒီည အဆိုတော်လေးကို booking ချိတ်ချင်တယ်ဆိုရင် ဆရာမ လူ ဆီမှာသော်လည်းကောင်း ကျွန်တော့် ဆီမှာသော်လည်းကောင်းနော် လျှောက်လွှာတင်လို့ရပါတယ်လို့ ကျွန်တော် ကြုံတုန်းလေး ကျွန်တော် နည်းနည်းလေး ဈေးပန်းခင်းချင်ပါတယ်လို့နော်။ ကျေးဇူးများတင်တယ်နော် ကို Michael။ ဖလမ်းမလေးတွေ ဖြစ်ဖို့လည်းလိုတယ်နော်။ ဟုတ်တယ် ဟုတ်တယ် ဖလမ်းမလေးတွေတဲ့။ ကဲ မဟုတ် ဖလမ်းလိုနဲ့တော့ ပြောပြပေးပါဦး ကျေးဇူးပြု ဘယ်လိုပြောမလဲ။ ကဲ။ ဘယ်လိုလဲ။ ဟို တတ်တဲ့ဟာ တစ်ခု ပြောလိုက် ပြောကြည့်လိုက်ပေါ့။ ဖလမ်းစကားကို တစ်ခု ပြောလိုက်တဲ့။ ဘယ်ဟာ ပြောမလဲ တစ်ခုလောက် ပြောကြည့်လိုက်လေ။ ကောင်မလေးနဲ့ စကားပြောမယ်ဆိုရင် ဘယ်လိုပြောမလဲတဲ့။ Ka lungawi zet. Ka lungawi zet. ပီလိုက်တာဗျာ။ အရမ်းချစ်တယ်ဆို ဘယ်လိုပြောမလဲ အဲ့ဒါဆို။ ကလောက်တူတူလား။ အော် ကလောက်တူတူ။ ကလုပ်သူ။ အဲ့ဒါမတတ်ဘဲနဲ့ ကောင်မလေးကို ရှာလို့မရဘူးလေ။ ဟုတ်တယ်၊ ကလုပ်သူ နော်။ အဲ့ဒီမှာ keyword ပေးလိုက်ပြီနော်။ Okay. ဟုတ်ကဲ့ပါ၊ ကျေးဇူးပါ၊ မှတ်ထားလိုက်ပါ။ ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ် ညီလေးနော်။ ကျွန်တော်တို့ဒီ CB ဖွဲ့သားများအားလုံးပေါ့နော်။ အခုလိုစည်းစည်းရုံးရုံးနဲ့ မြေပြင်မှာရော ပြီးတော့ဒီစားပွဲပေါ်မှာရော ပြီးတော့ဒီနိုင်ငံခြားမှာရော အခုလိုပေါ့နော် တယောက်နဲ့တယောက်ဖေးဖေးမမနဲ့ ဘုရားအားကိုးပြီးမှရှေ့ဆက်တာတွေ့တော့ ကျွန်တော်တို့လည်းအားရတယ်၊ ကျေနပ်တယ်၊ ဘုရားလည်းကျေနပ်လိမ့်မယ်လို့ ကျွန်တော်ထင်တယ်။ အဲ့ဒါမကဘဲနော် ကျွန်တော်တို့ဒီဖလမ်းမြို့နယ်ကိုကာကွယ်ပေးကြတဲ့ ချင်းကာကွယ်ရေးတပ် တခြားဖွဲ့တွေအားလုံးကိုလည်း ကျွန်တော်ကျေးဇူးများတင်သလို ကျဆုံးသွားတဲ့ အာဇာနည်ရဲဘော် ရဲမေတွေအားလုံးကိုလည်း ကျွန်တော်တို့ရင်ထဲကနေ နှစ်နှစ်ကာကာ ဝမ်းနည်းပြီးမှ ကျွန်တော်အထူးဂါရဝပြုပါတယ်လို့ ကျွန်တော်ဒီကနေ ပြောချင်ပါတယ်ပေါ့နော်။ Tuzan ah cun kan paisa ngahmi pawl kha malte ka rak thansal ding i, Camera kan ong pei uh, camera ong cule kan zaten kha kan lungawinak ah kha kan ti ding i, cule a rei hlan ah kha kan caan kha kan ṭheh thlang ding a si. Ka peh cih ding i, a hmaisa bik thuca in simtu kan CCA i kan president Pu Piang Lian hnen ihsin dollar 200 kan dong a si, kan lungawi zet. Cule tuisun ni tiang Falam khuapi hrangah cun ziangvek khal le siang ringringtu le hnaṭuan hman hi pahnih lai ṭuan i i hmu khop loin ral ka do ve ding ti i tandeih ṭhan chiah rori in miphun le ram hrangah thinlung le neihnak pek in sumpai thawn in ṭanpi ringringtu Salai Kukuli hnen ihsin, Pa Kukuli hnen ihsin dollar 1000 kan dong a si, kan lungawi zet. Kukuli, tampi kan lungawi so khaw, tuisun ni tiang na tangmi parah kan lungawi. Na hmel tla rong lang awla. Kuli kha khui siam hmel malte lang ta seh, Kuli. Salai Kuli, na remcang maw? Na video tla ron ong awla. Pei la. A remcang lo si ding. Okay. Awle. Cuihsin Adelaide ihsin kan rinsan zetmi Pu Vailian Laisang hnen ihsin dollar 100 kan dong a si, kan lungawi zet. Cuihsin Melbourne khualipi i calai le nunphung lam i kan rinsan le kan hngat zetmi Thonbil Fahniang family hnen ihsin dollar 100 kan dong a si. Thonbil Fahniang family hnen ihsin dollar 100 kan dong, kan lungawi zet. Cule Mitcham i kan khuabawi tluk a simi, kan umnak Mitcham i khuabawi tluk a simi Falam ṭan zettu Pa Van Pek Lian Zahau family hnen ihsin dollar 100 kan dong a si, tampi kan lungawi, Pek a te sungkua. Cuihsin ziangtiklai caan khalah a tam a mal ti lo in bawm ringringtu le thlacamnak thawn in ṭanpitu Pi Sawkip Cin kan lungawi zet a si. Pi Sawkip Cin ihsin dollar 50 kan dong a si, tampi kan lungawi. Cuihsin Zangiat fapa maw, Zangiat fapa, ziangtiklai caan khalah hin ṭang ringringtu kan Zangiat cang ṭha Pa Zing Lian Kham te family hnen ihsin dollar 50 kan dong a si, tampi kan lungawi. Cucu tuizan i sumsaw in suahsaktu pawl a si i, thaizan lam khalah hin kan peh lai ding i, cu pawl khalah hin rak bawm hrih hram uh tiah hin nan zate hnenah hin lungawi thu sim phah in, cuma cu ka caan sisehla, tampi ka lungawi. Si, lungawi tuk a si le, caan kan rak peh hrih ding i, hinah Brisbane lam ah, Brisbane lam kan rak sawm ding i, Brisbane lam ihsin kan hotu CCRC i si i kan hruaitu khal a si, Brisbane community i kan hotu khal a si i, hinah hin Pa Sui Len Thawng caan hmang dingin ka rak sawm ta hrih ding. Si, caan ka rak ngah ve i hmaisa bik ah ka lungawi zet si ti kha run sim hmaisat ka duh i, tam ka rel tum lo ding i, tawiten sumpai fundraising a si vekin sumpai thawh lam kha kan sawm awk ding bik sisehla, i cumi hlante, sumpai thawh kan sawm awk hlante ah, i malte thu pahnih khat ten vun rel ka duhmi um i, cucu ziang si ti le, mizan sun maw, tuizing ah so Facebook i khimi kan ralkap rualvah hnih tein mino pawl kan ti kai cu ramsung i ralkap ṭuan a ṭul zia an sawm awkmi Facebook te an run thlahmi te kha ka rak zoh i ka thinlung i kham zet i kan ram le kan miphun in a lo ṭul a si tiin mino pawl kha sawmnak an run nei i an timi cu kannih khal thih hi kan ṭih lo si lo, ti hi kan ṭih ve tuk ko an ti maw? Cule i kan paih tuk ruang ṭuan khal kan si lo, kan paih lo cing khal in i kan ram le kan miphun humhim a ṭul ruangah kan tuahmi, kan ṭuanmi a si an ti i ka vun ruah tikah hin, tuisun ah ramdang a thleng zotu pawl, tui kan nau le pawl ram sung i a krawng i ralkap a ṭuan rerotu, nunnak a liam rero zotu, kutke kim nawn lo i ram le miphun hrang i a ṭuan rerotu pawl nunnak vun zoh tikah, tuizan ah ramleng i a thleng zomi u le nau kannih hin teh, kan taksa pum kannih in meithal kai in kan va tel thei lo nain, ziangmi zawn in ha kan ram dothlennak ah hin i kan tel thei ding timi hi, tuizan ah pumpak cio in i kan theih thluh ciomi khal a si. Tuizan ah tui ka run relmi kha i rualvah hnih te tla kha i ralkap an lut i mi tampi in suakthuan mino lai cu, thisen sai i thinhengnak ruang i ralkap rak lut duh maw, asilole, ralkap duh ṭuan rak paih hrimhrim i rak lut khal cu tampi an um ko a ding. Asinain mi tampi kha paih lo cing, a har ti fualfo cing khal in kan ram le kan miphun humhim tundin a ṭul ruangah tiin paih lo cing le hreh cing zet khal in mi tampi kum no tete tunah ram hnuai ah nisa le ruahsur le khuasik rilrawng tihar tuar in kan u le kan nau tampi in caan an hmang i, mi tampi in kan ram le kan miphun hrangah an nunnak minung ziangzat in an hlan zo i, tuizan ah ka sawm awk duhmi cu a hleice in hitawk ah ramdang a thleng zotu pawl in an hnenah meithal kai in kan tel thei lo. Asinain kan tel theinak zawn a um thotho. Cumi cu ziang si ti le kan theih thluhmi si ko. I sumpai kan neihmi te in hi dothlengnak ah hin kan tel ve hrimhrim kei uh ti hi tuizan ah a thar in sawm awk nawn ka duh sal i, mi tampi tuizan khalah i kan theih zo vekin kan ṭhehzara lam in, sumpai a thawhtu pawl khal, an run rel rero zo. A rak thawh zotu par khalah tamzet lungawinak kan nei, a thawh hrih remcang lotu pawl khal i nasa sinsin in dothlengnak ah kan tel theinak um sun, thlacamnak le sumpai kan neih siahte a tam a mal ti um lo. Fang 1, fang 2, fang 10, 20, 30 ti khal in tel a theih ringring. Kan tel cio hramhram kei uh ti hi tuizan ah i thungai takin, sawm awk ka duh si. I kan VP1 nih a rak sim ṭheumi cu, tahṭhimnak i a relmi cu, camibuai tuah zikah ca zoh loin thla lawnglawng cam sehla, ziangtin so camibuai kan on thei ding a timi te khi i ka duh thei zet i, tuizan ah kannih kan ram dinhmun khal hi thlacam a ṭul rualrual in tuahnak khal hi a ṭul i, thla lawnglawng cam in, kutke rak cangvaitu dothlengnak i a rak tuahtu um lo sehla, ziangtin so can thei ding. Cumi cu kanmah le kan tuah theinak, kan ṭuan theinak zawn a bang aw lo cio i, mah le kan ṭuan theinak le kan ṭhathnemnak zawn te thei in tuizan ah a thar in ṭan kan lak sal hramhram hi i ka sawm a duh nasa i cun, Baibal sung i Joseph i nunnak khal kha i kan zoh si le, i Joseph khal kha i a innsang, an innsang le an him theinak dingah Pathian in harsatnak phunphun tuar in hmaiah Egypt ram ah khan a rak thlah i, i kannih khal hi Laimi khal hi tuisun dinhmun i kan zoh tikah i Joseph i nunnak thaw hin kannih khal hi, caan tampi ahcun kan va bang aw ve aw ka ti caan a um. Tuizan ah Pathian in tui kan ram harsatnak a ra thleng dingmi hrangah tuizan i ramdang a thleng zomi u le nau nang le kei hi Pathian in hmaiah in rak thlah i, tui tu vek caan kan ram ah harsatnak a thlen caan, thih le nun karlak ah kan nu le kan pa, kan u le kan nau, kan suahsempi mi tampi an um lai ah, cumi bawm theitu ding le ṭanpi theitu dingah tuizan ah Pathian in, hmun ṭha le hmun nuam ah in thlentermi a si ko lo maw? Ziang a si khal le, caan ṭha hi a um i, caan ṭha cu kumkhua in a um thei lo, a liam sal ṭheu. Curuangah tu dothlengnak hi Kawlrampi level in dothlengnak hi, tuiṭum hi, tu vek i caan ṭha hi a um lo ding tiah ruahmi cio a si. kan ṭan theinak zawn cio in taimak suah in ṭang hramhram uhsi. Dothlengnak, tuiṭum ih dothlengnak ah hin kan neihsiah a ziangte tal in si maw, kan tel ve hramhram kei uh ti kha tuizan ah duham zet ih ka sawm awk theimi sisehla, caan ka ngahmi, caan in pekmi par khalah tam zet lungawinak ka nei si, ka lungawi. Lungawi tuk, kan rinsan zetmi Brisbane lam ihsin kan hotu Pa Sui, na thucah ropi lawlaw kan lungawi tuk ti kha sim ka duh. Asilen tuzan caan ah hin, U Vanpi sim bet duhmi na nei lai maw? Aw, paisa lut betmi te ummi kha. Ok, rak than ta awla pei cu ti. Aw, si. Si. Malte tla ka ṭong ta ding ti, 2 minutes hrawng ten aw. Si. Tuzan caan ah hin hiti vekin kan ralsalnak khal hi mipi kan lo hmaisong tikah, hrekkhat hruaitu lam khal in in ti rero ih mipi hi sumpai lawng nan khong rero. Kan bang tuk zo ti kan lo thei ko, a zo cio khal kan bang ṭheh. Ih mi tu hmailam ih hruaitu pawl sim vekin kan ih kan bang timi cu leiram ah a tak ih ral in dosaktu kan nau le pawl ruat in cun zianghman a si lo tiin ka ruat, keimah ruah dan men ah maw. Ih mi tu Pa Sui sim vek, cule Pu Ben Thawng te sim vekin sumpaite 100 200 te kan pek hi kan tui san ih kan thilri man khung thawn cu si, malte cu a har ko ding. Asinain hinah ground rori ummi kan nau le pawl cerek pakhat ten ti ngah sehla nunnak cem thei dingmi pawl hman hi an ṭang lai ah kannih cun ziang kan ṭang lo ding. Cuihsin himi leilung Falam peng, Falampi timi hi khami ralkap pawl ih ta lawng a si cuang lo. Khuinak ram kan thleng khalle mi tu upa kai in rak cah zo vekin ti. Kan ram a si, kan peng a si, kan leilung a si. Pu le pa hnenah Pathian nung in pekmi ro sunglawi kan neihmi cu cumi lawng a si. Cucu tuihsun ni ah hin kan zaten humhim ding cu nang le kei ṭuanvo kan si. Ih curuangah tuihsun ni ah hin ziang khal lo len, khat le pakhat, theithiam aw zet ten, hiti vekin paisa tampi in rak pekmi parah kan lungawi zet. Kannih cu a langin hitin a ṭuantu men kan si. Ih sumpai hi piak khat khal ṭhat lo ten, ground lamah hin a thleng a si ti khal hi tuihsun ni ah amah ka lo khan. Cuihsin, a pahri lo pawl khal in rak pek uhla, cule kha zangfahten, ziang ka ti pei, hrekkhat pawl kha a thleng lo deuh tla um thei pang ruangah khin receipt te khal hi rak zuk uhla, phone number tah khin Viber in maw, cule SMS in maw in rak kuat uhla, cule hing ka lak sal ngah lo pang khal a si le direct in ka phone ah in rak biak uh ti khal hi zangfah ka lo dil duh. Ziangahtile mipi in kan ram humhimnak ding hrang nan pekmi si tikah nan paisa piak khat ṭhat lo ten thleng thluh ding hi kan beiseimi si timi hi tuizan caan ah hin sim ka duh fawn. Cule siangzet le Pathian mithmai zoh in a petu nan zate par kan lungawi zet, a pe cia zotu hlanlai in pe rerotu pawl khal tampi kan lungawi. Cule hinakin pe thei sinsin tla kan zate kan zom cio pei. A hleice in tuizan ih kan lungawi duh, kan lungawi bikmi cu zohman ṭongkam sia le ṭongkam ṭha lo in ti siang lo tein thazaang pek awknak le khat le pakhat thinlung hmu tein hitinte kan fehmi hi Pathian a duh zet ding tiah hin keimah tla Pathian hnenah ka lungawi tuk a sim. Pathian ih duh zawng tla a si ti hi tuizan caan ah hin rel ka duh a si. Curuangah tuizan caan ah kan unau Falam hnahthlak kan zaten zo ta cuang a si lo maw, kan zate tla a si. Kan zaten humhim tlang ding kan si. Kan zaten ṭuanvo kan nei timi hi tuizan ah hin rel ka duh ih a lut bekmi cu, a lut salmi cu Pu Bawi Hre family hnen ihsin dollar 50 a lut bek kan lungawi, za kan beng tlang pei. Pu Bawi Hre family hnen ihsin dollar 50. Cule Pi Dai hnen ihsin dollar 30 a lut bet a si. Tampi kan lungawi. Pi Dimhoi hnen ihsin dollar 30. Cucu tuizan ih a lut mi si. Cu hmuah cu siseh. Lungawi a si le tio. Ih tuzan hi live kan tuah hi kan cemnak lam kan pan vivo ing ih tuzan ahcun ih a tawpnak in kharsak dingah le khi ziang kan ti ding, forhfialnak tawite khal in simsak dingah U Vai Adelaide lam ihsin kan Chin Community Australia pi ih kan Vice President khal a si, CCRS, CCRC palai khal a simi Pa Vai Laisak kan rak sawm ta hrih ding. Ka lungawi. Hi tuzan hi ka background tla hi a dang deuh ih phun dang tla in rak ruat ding ti ka ruat rero e. Hi kanmah Australia diktak ka si ve ko ti kha Kan run sim aw duh si cu. I lungawinak tampi kan nei tuzan caan ah si, hiti vek tein, cop le cilh zet in, run tuahmi a si i kan mipi tla hi lehlam ah rak kim lo tla nan um ding, thei man lo tla nan um men thei. I cumi karlak ah hiti vekin tuzan caan ah, a rak musun le a rak tel sun in sumpai tete siseh, nan rak thawhmi par tampi lungawinak kan nei timi te kha ka run sim duh si. Hi tuzan hiti vekin, Pathian in lam in hruai i kan khua le kan ram hrangah ziangtin ha kan ṭantlang ding timi te ruat khawm in hiti vek i caan ṭha kan hman thei tla hi Pathian lam hruainak a si i, hi hmailam caan ah tu i kan miphun, kan u le kan nau cu a kum tel deuh thaw kan si thlang, kan riahsiat caan, kan mangbang caan taktak a si. Kan vaivuan ngaingai kan miphunpi hi timi kha zokhal i theihmi kan si. Curuangah u le nau, nang le kei kan tundin awknak ding le ke kan kartlangnak dingah napi khurkhua kan ruah ṭul i pakhat le pakhat soisel awk le pakhat le pakhat, cutin kan rak ti si, cutin kan rak ti ko nan ti vek tla online tla a um phahphah kha vek tla kha um riai loin soisel awk ding caan a si lo. Thil a simi a si ṭheh zo. Ziangtin ha hmailam ah ke kan kar ding, ziangtin ha kan funtom awk ding timi sawn thinlung ruah ding. Pakhat le pakhat soisel awknak le pakhat le pakhat, cutin, cutin, khatin ti vek kha zohman thinlung ah kan pai lo pei timi te kha kan Falam hnahthlak a simi hmuahhmuah hnenah cumi te cu ka run ngen duh a si. I ziangtin saw kan tundin awk ding, ziangtin saw kan sawmdawl awk thei ding ti zawng lawng kha kan thinlung ah ruat in kan ti theinak zawn cio ah sum le pai ti theimi sum le pai, thlacamnak ti theimi thlacamnak hawn siseh, a ṭuantu in krawng lam ah siseh, ṭuannak in siseh, thu le hla i kan forhfial awk theinak ding a ṭha lam in siseh, forhfial aw in a ṭha lo lam le ngai nuam lo zawng kha kan Falam hnahthlak a simi kan zaten kan hruaitu, kan rinsanmi policy thokin a tenau bik tiang kan hmang hram lo pei. A sawmdawl awk zawng le a ṭanpi awk zawng le a ziangtin ha kan tundin awk ding ti lam sawn kha ruat khawm in hmailam caan ah ke kan kartlang pei timi kha himi online tu i a um lomi siseh, a rak thlir lehtu siseh, kan Falam hnahthlak mi hmuahhmuah hnenah cucu ka run rel duh a si. I kannih khal hi ti, kan sum le pai hmuhmi tla ti tham lo a si ko. Sihmanhsehlaw kan ti thei tawk te Australia lam i kan rak ṭanlaknak ve a si i, thaizan lam khalah remcang a si ahcun kan rak lang sal ding i, a hleice in hitawk Australia a ummi kan mi le kan sa nasa zetin thaizan lam khalah ṭan la in tha kan thawh cio pei ti tla kha ka run lo sawm bet duh a si. I kanmah Australia lawng si lo, hmun dangdang ihsin siseh, a rak pe duhtu nan um a si ahcun pek ringring a theih timi tla kha ka run rel duh bet a si. I tuzan caan nih a pe zotu siseh, tampi lungawinak kan nei. Hmailam caan ah kan khua le kan ram Pathian in lam in hruai ding i, a ṭha bik sawn in Pathian in lam in hruai sawn ko ding timi te kha ruahsannak tumpi nei cio in ṭan kan la vingvo pei uh, tlang cio vingvo pei uh timi te kha ka run sawm aw duh a si. I, a tawpnak lam ziang. Si, a tawpnak kha kan run khar le kei. Okay, okay. Te lo tampi lungawinak kan nei. Si, tuzan cu ti hna ngam tuk Australia i kan cal tlang rual, kan pu le rual nan zaten nan kim ṭhep ṭhep i, khuatin i ukatha president lawlaw nan zaten nan kim ṭhep i, hna a va ngam tak em, hi ti vek ding si kan miphun hrangah maw? Cun ah hin, thaizan lam ah hi, thaizan hi tu hnakin nazi 1 kan tlai ding a ruang cu kha khawmzan a si i, khawmṭiak kha malte khawmṭiak hnu ah khan i inn nan thlen hnu, khawm nan ṭiak, khawmṭiak i inn nan thlen hnu zau pha in nan rak zoh theinak dingah tiah malte khawm ban hrawng deksan in tu hnakin nazi 1 kan tlai deuh ding a si timi te kha ka rak sim duh i, cule i tuzan ah hin malte ka rak sim duhmi cu i Krawng ih a ummi kan mipi ralkap pawl nan tha thlah hrimhrim hlah uh. Ziangvek dinhmun Falam ah SAC an lut ah maw, an lut lo ah maw, nan ṭuanvo nan ci tuk ih nan tuah dingmi nan tuah, nan kham thei tawkin nan kham, ziangkim nunnak tiang thap in le taksa kut ke kim lo tiangin ti thei tawkin kan miphun le kan ram hrangah hin nan ṭang, nan ṭuan, nan kham rero, nan kap rero, nan do rero, nan ṭuan a ci tuk kan mipi ralkap pawl upatnak kan lo pe. Cun thazaang nan tha thlah hrimhrim hlah uh. Ziang maw ti ih, khi SAC Falam an va lut a si hman khalah ih nan khi ziang ti ding, nan tha thlah hrimhrim hlah uh. Ih ka Pathian in kan hrangah a ṭha bikin lamzin in sialsak sawn dingmi a si. Curuangah hin tuzan caan ah hin tha ka rak pek duhmi cu, kan ralkap pawl kan lo duhdawt tuk, kan lo duhdawt tuk. Pakhat cio ralkap pawl kan lo duhdawt tuk. Ih nan ṭuan dingmi nan ṭuan nan ci tuk lawmmam, nan ṭuan ding nan ci tuk lawmlam. Falampi duaini a nei dah lo timi kha kan thinlung ah khin kan cing kan pei uh. Cun ih Falampi ṭatkungpi, Chaushit ṭatkungpi khal in rak laksak zotu kha nan si. Curuangah hin nan thazaang ih nanmah hi kan lo rinsan tukmi nan si. Nan thazaang hrimhrim hi rak thlah hlah uh. Nan kiangah kan um ringring, nan dunglam ihsin anytime 24 hour rori ziang tik lai khalah hin kan lo support ringring. Nan dungah hi kan um ringring a si timi kha tuzan caan ah hin kan mipi ralkap pawl hnenah tha a sawm ka duh. Cumi rualrual in, kanni ramsung ramleng ih a ummi pawl in kan mipi ralkap pawl ih an ṭulmi, khi, hriamhrei leinak ka ti hrimhrim lo. Nikhatte an chui ih innak ah maw, an tidai in dingah maw, lole an rawl ei ding an voikhat suan dingah maw, an sa voikhat suan dingah maw, ramsung ih a ummi, khuate lam ih a ummi raltlan cing hman in so khaw he chet tiin an hangnak a rah neih sun, an sumpai neih sun, in khan rak thawh in khan he chet in kan mipi ralkap hrangah hin, kan mipi hrangah ralkap hrang kan ram in humhimtu sak hrangah hin an pek rero. Kanni ramleng ih ummi khal in ih tuzan ah na rak pe man lo khal a si len, ziang tik lai khalah himi maw, himi pe idea khan sumpai na rak pek thei ringring. Thaizan kha Melbourne time 8:30 ah khan kan rak live sal ding a si. Cumi khalah rak ready cia dingah nan kut kha in rak ready cia sak hram uh, sumpai in rak ready cia sak hram uh. Tu hi a caan lai tak fang a si. Kan mipi ralkap hi an in mamawh in ṭul lai fang a si ih, fang ei ding rori a minung 400 500 tel an si ih, nikhat ah fang ziang tluk an suang ding. Cumi hi a fang leinak ding rori khalah tu ah hi fang hi Hakha ah hi 25000 an ti. Cutikah hin, ziang ka ti ding, Falam ih a rak thlengmi hi 160,000 in a lei thei. Cun cuvek si tikah fang dip khat man te tal kha, maw, fang dip khat man te tal kha, ih sa cuai cuai khat man te tal kha, siti bawm khat man te tal kha, pe cuai khat man te tal kha, timi kha zaangfah tein kan thazaang kan suah cio pei uh. Tu ah hi ei in ṭha ṭha an ei ṭul lai fang a si, an ril a rawng, an ti a hal lai fang a si, kan kut kan sup hrimhrim lo pei uh, thazaang kan suah cio pei uh timi te ka rak sawm duh. Asile tu caan ah cun a tawpnak ah, hitawk ah hin Pu Iron Ceu in a saherhmi te a sim phah in a tawpnak amah in thlacamnak in karsak ding ih, cutin tuzan ih kan live program cu, kan caan kan cemter ding a si. Pu Iron Ceu. Si, tikcu caan ka ngai, ka lungawi. Hi tui dinhmun ah minung lam rinsan ding kanni Laimi cun kan nei lo. Ziangahtile a khuitawk a thlengmi a ramleng seh, ramsung siseh, kan neih, kan milian kan timi pawl khal hi hnamdang, ramdang thlir ahcun zianghman lo te kan si hrih lai. Hi kan Mission Jerusalem lai ih mangbangza kan beidon hnu ih mangbangza a rung langtu Pathian kha tuisun ni caan khalah a thleng aw lo. Ziangtik lai khalah a hmun ringringmi a si. Minung lam ih kan beidon kan ti thei nawn lo hnuah a cangvai ringringmi a si. Hi pakhat te tuisun ih ka thutheihmi, ka hnak i doh tukmi te a um ih, a khua cu ka run sal lo mai ding ih, minung unaupa pakhat kha a beidong tukah hngawng awk thatawk a tum ti si. I riahsiat za ngaingai, lo lam le an ṭuan thei lo. Hmun dang fehnak dingah le sum le pai bawmtu ding an nei lo. Cuti rori i beidong i awk a that duhtu tla kan khua kan ram ah an um. Asinain khatlam zongin kei in sawmnak neih ka duh, a rak ngaitu mipi, ram sung i ummi siseh, ramleng a thleng zomi kan mino pawl, kan sumpai hawlnak ah kan hlawhtling lo, mi khua mi ram ah mithmai nau in kan um. Kan khua kan ram ah lo kan tuah thei lo. Kan beidong i kan nunnak kanmah te kan cem ding hnak cun kan khua kan ram kilhimnak dingah le kan khua kan ram mi a ṭul laifang caan ah kan mai kan caan kan nunnak sawn hi kan khua kan ram hrangah a paw in Pathian rinsan in kan khua kan ram hrangah ṭuan sawn u si ti kha run lo sawm ka duh i si. Nan pek awk zohnak parah lungawi um, tuihnu lam khalah kan ṭang sinsin ding, mah le ti thei tawk cio i a ṭang ciatu pawl tuihnu lam khalah cang thei tawk in kut ong zumaw in kut kai aw in hmaiah nor tlang cio u si ti kha ka run lo sawm theinak sehla a si le Bawipa hnenah apnak kan nei ke aw. Bawipa, kan lung a awi, tikcu caan in pe. Minung lamin Bawipa, caan tampi ah na khuakhanmi, na remruahnak hi Bawipa minung lam cun kan theithiam ṭheu lo. Hmanseh, kan hrangah a ṭha bik le kan hmuh ban lo, kan theih ban lo, kan ruah ban lo i cangvaitu le khihhmuhtu ringring na si ruangah Bawipa, kan hna a ngam. Tui dinhmun khalah kan khua kan ram ah ralhrang pawl anmai duhduh i tawlrel theinak ding tumtahnak thawn cangvai hman hai sehla an tumtahmi hmuahhmuah Bawipa nangin run solh phelh thluh sak hram aw tiah thla kan cam in kan lo dil a si. Zumtu na fale ram ah hin Bawipa nang sunglawi hram aw. Bawipa, na hmin in nehnak thantar kan mipi, kan ralkap pawl hnenah Bawipa thantar zartu, zar theinak caan ṭha in pe sal hram tiah thla kan cam. Minung lam i kan beidon hnuah Bawipa nang na cangvai ṭheu. Bawipa na kutcak kan lo hngak, nangin in kaihruai in umpi hram. Bawipa, tuizan caan i sum le pai le mai sian tawk i a suahtu pawl hnenah na thluasuah um hram seh. A pe hrih lotu pawl hnen khalah Bawipa thinlung ah pek thei, pek duhnak thinlung in run ṭhangphawk hram aw. Thaizan lam ke kan kar lai vingvonak ding khalah na kutcak in lam in hruai. Kan khua, kan ram, kan mipi, kan ralkap pawl hnenah Bawipa na huam na cahnak um hram seh. Run thluasuah in run humhim hram. Kan tikcaan iangkim na kut lo hlan in Jesuh Khrih hmin in na hnen thla kan cam Pa Pathian. Amen. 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 Asile tuzan caan ah mipi sumpai rak thawhtu, sumpai rak petu, a pe laitu ding pawl nan zapi te parah CCRC Australia in hmin in kan lungawi si ti kan sim duh i, a pem hrih lo khan thaizan kha ri ngah kan lo sawm bet. Tufang hi kan mi rak kan sim ding, Falam sa ding in mipi, SAC pawl Falam pan in an ra rero i, an do awk rero ti cu online ah kha tampi kan rak thei cio bantukin a te sik hi ral do lai a si ruangah iang ve an cang timi zong hnin kan thei lo i, cu ruangah khan anmah ral dotu ngaingai khal kha tu vek ah cun online ah kha do thei khal an si lo tikah in theihthiamnak ding khalah khan kan lo ngen a si. Cu ruangah kan ti thei tawk cio in mipi nih hin an em vei khat te tunai ka sim bantukin fangdip khat te tal, fangdip khat ciar kan thawh hmanah khan tam tampi an hrangah khan a rak ṭhahnem. Curuangah thaizan khalah sumpai rak suah cio in nan kutza in rak cam cio hram uh. Cun hi live hi na rualpi le na kiangkap nih hin an rak zoh lo pang ding ti, an rak zoh, an rak thei lo pang ding ih curuangah in rak share sak hram uh timi khal kha ka run sim bet duh a si. Asile cu hmuah ihsin tuzan caan ih kan live cu hi hmuah in kan tawp ta hrih ding ih in rak zohtu, online ihsin in rak zohtu siseh, in rak thlurtu, sumpai in petu nan zapi tein kan lungawi, sun ṭha, mang ṭha.